Is it a virus? No. Virus ydi o. Naci. Virus ydi o. Naci. Virus ydi o. Naci. Was her sister playing in the quarry? No. Oedd ei chwaer hi'n chwarae yn y chwarel? Nag oedd. Oedd ei chwaer hi'n chwarae yn y chwarel? Nag oedd. Oedd ei chwaer hi'n chwarae yn y chwarel? Nag oedd. Did you tell them? Yes. Ddedys di wrthyn nhw? Do. Ddedys di wrthyn nhw? Do. Ddedys di wrthyn nhw? Do. Are you going to Scarborough Fair? No. Da chi'n mynd i ffair Sgarbra? Nac dan. Da chi'n mynd i ffair Sgarbra? Nac dan. Da chi'n mynd i ffair Sgarbra? Nac dan. Do you dream of her sometimes? Yes, every night. Wyt ti'n breuddwydio amdani hi weithiau? Ydw, bob nos. Wyt ti'n breuddwydio amdani hi weithiau? Ydw, bob nos. Wyt ti'n breuddwydio amdani hi weithiau? Ydw, bob nos. Does the ceiling have to be so low? Yes. Oes rhaid i'r nenfwd fod mor isel? Oes. Oes rhaid i'r nenfwd fod mor isel? Oes. Oes rhaid i'r nenfwd fod mor isel? Oes. Am I late again? Yes. Ydw i'n hwyr eto? Wyt. Ydw i'n hwyr eto? Wyt. Ydw i'n hwyr eto? Wyt. Are there enough seagulls in town? Yes. Oes na ddigon o wylanod yn y dre? Oes. Oes na ddigon o wylanod yn y dre? Oes. Oes na ddigon o wylanod yn y dre? Oes. Will Smith be invited again? No. Fydd Smith yn cael ei wahodd eto? Na fydd. Fydd Smith yn cael ei wahodd eto? Na fydd. Fydd Smith yn cael ei wahodd eto? Na fydd. Is she crying? No. Ydy hi'n crio? Nac di. Ydy hi'n crio? Nac di. Ydy hi'n crio? Nac di.
Are they the ones who will be singing? No. Nhw fydd yn canu. Naci. Nhw fydd yn canu. Naci. Nhw fydd yn canu. Naci. Is there something in them? No. Os na rhywbeth ynddyn nhw? Nagos. Os na rhywbeth ynddyn nhw? Nagos. Os na rhywbeth ynddyn nhw? Nagos. Is Sarah English? No. Saesnes ydi Sarah. Naci. Saesnes ydi Sarah. Naci. Saesnes ydi Sarah. Naci. May I have more beer, please? No. Gai fwy o gwrw, please? Na chi. Gai fwy o gwrw, please? Na chi. Gai fwy o gwrw, please? Na chi. May Richard use the shower after Instones? Yes. Geith Richard ddefnyddio'r cawod ar ôl Ingstones? Geith. Geith Richard ddefnyddio'r cawod ar ôl Ingstones? Geith. Geith Richard ddefnyddio'r cawod ar ôl Ingstones? Geith. Should we use Gibson's honey? Yes. Ddylen ni ddefnyddio Mel Gibson? Dylech. Ddylen ni ddefnyddio Mel Gibson? Dylech. Ddylen ni ddefnyddio Mel Gibson? Dylech. Will the children listen to her? Yes. Nith y plant rand arni hi. Gwna'n. Nith y plant rand arni hi. Gwna'n. Nith y plant rand arni hi. Gwna'n. Is she ready? Yes. Ydy'n barod? Ydy. Ydy'n barod? Ydy. Ydy'n barod? Ydy. Should they look under it? Yes. Ddylen nhw edrych dan efo? Dylen. Ddylen nhw edrych dan efo? Dylen. Ddylen nhw edrych dan efo? Dylen. Should we use Gibson's honey? Yes. Ddylen ni ddefnyddio Mel Gibson? Dylen. Ddylen ni ddefnyddio Mel Gibson? Dylen. Ddylen ni ddefnyddio Mel Gibson? Dylen.
Will Smith slap me if I pull his leg? Yes. Fydd Smith yn slapio i os dwi'n tynnu ei goes? Fydd. Fydd Smith yn slapio i os dwi'n tynnu ei goes? Fydd. Fydd Smith yn slapio i os dwi'n tynnu ei goes? Fydd. Are you related to your brother? Yes, I think so. Wyt ti perthyn i dy frawd? Ydw, dwi'n meddwl. Wyt ti perthyn i dy frawd? Ydw, dwi'n meddwl. Wyt ti perthyn i dy frawd? Ydw, dwi'n meddwl. Is she the boss? Yes. Hi dy'r boss? Yeah. Hi dy'r boss? Yeah. Hi dy'r boss? Yeah. Are you going to go? Yes. Wyt ti'n mynd i fynd? Yndw. Wyt ti'n mynd i fynd? Yndw. Wyt ti'n mynd i fynd? Yndw. Did he train yesterday? No. Nath i fwrw glaw ddoe? Na ddo. Nath i fwrw glaw ddoe? Na ddo. Nath i fwrw glaw ddoe? Na ddo. Was it them? Yes. Nhw oedd o? Ia. Nhw oedd o? Ia. Nhw oedd o? Ia. Is she English? Yes. Saesnes ydy hi? Ia. Saesnes ydy hi? Ia. Saesnes ydy hi? Ia. May I see the car now? Yes, of course. Gewod y car wan? Cewch, wrth gwrs. Gewod y car wan? Cewch, wrth gwrs. Gewod y car wan? Cewch, wrth gwrs. May I have a rose, please? Yes. Gai rosyn, please. Okay. Gai rosyn, please. Okay. Gai rosyn, please. Okay. Were you sleeping? Yes. Oeddet ti'n cysgu? Oeddwn. Oeddet ti'n cysgu? Oeddwn. Oeddet ti'n cysgu? Oeddwn.
Must she wear a wig? Yes. Oes rhaid iddi hi wisgo wig? Oes. Oes rhaid iddi hi wisgo wig? Oes. Oes rhaid iddi hi wisgo wig? Oes. Will they be ready on Monday morning? Yes. Fyddan nhw'n barod fore dydd Llun? Byddan. Fyddan nhw'n barod fore dydd Llun? Byddan. Fyddan nhw'n barod fore dydd Llun? Byddan. Is there a car outside? Yes. Is the car black? Yes. Is it Akaz's car? Yes. Oes na gar tu allan? Oes. Ydy'r car yn ddu? Ydy. Car acas ydy o? Ie. Oes na gar tu allan? Oes. Ydy'r car yn ddu? Ydy. Car acas ydy o? Ie. Would you like to learn the bassoon? Yes. Fysa ti licio dysgu'r basŵn? Byswn. Fysa ti licio dysgu'r basŵn? Byswn. Fysa ti licio dysgu'r basŵn? Byswn.